odličnoj formi. Prilika 1:0 Vučinić, 3:1! Ne možemo ništa za jednu sekundu, to mogu samo Srbi. Umjesto da igrate fudbal, došli ste u Beograd da provocirate prvaka Evrope. Niste se sad čak ni setili cveće da donesete i da čestitate. Jebem te, usta te jebem. U ta škrbava usta, pičko jeme. Dođi ovamo, pičko jeme. Popuši ga malo, purgeru.